Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, ekkena gum geilam. Yián tún de asé añár báiyor hotá gánor mazé ekkena gorí hom na. Ó bái, no buzódde. Aró buzíbolla kucíc goró. Bangladecór honó ham nái, tuñí zodi thík ódde óile, tuñí zodi thík ódde óile, Bangladecór hókumote ki goríbo? Iín gorédde beggún tuáñra Ruáingga koumor namor mazé hodún gulam boni giyé de Bormar, tabbe boni giyé de, dalal boni giyé de, híine fathi banadde. Iíne fathir nam dedde, eçé honó fathi nái de. Tobíyo tuáñra folana guruf, dosana guruf, ikká, iín no, iín kessú nái. Iín fathir nam diyóre koumoré dhor di, koumoré zulum gorí, decór mazé honó hók sára, rait sára fargoráibolla hodún Bormar dalal héçe bútore asé, rifujir mazé. Híinore dhor manúice banai diyé. Sókadhai só, zeggún tabbe dalal ókkol asé, héçe zimmadari gorédde rifujir mazé. Híin zodi sódde óile buzí faribá. Alemor namor mazé, mastoror namor mazé, awamor namor mazé, zedún asé, beggún dalal. Tuáñra hákikot só noli. Hítara ki amol gorér, hoikká añçer, ki gorér, ki no gorér, iín só. Te hétolla onora Bangladecór hókumote endilla gorér, on gorér, en gorér no hoiyó. Tuáñra goródde, tuáñrar kusuri tuáñra goródde, tuáñrar koumoré tuáñra hálak goródde, tuáñrar imanoré tuáñra hálak goródde. Kiyór fathi? Kiyór fathi asé? Tuáñra hoó sai, tuáñra zimmadar boinno hoó de no eçé. Ói falana falana eçé de asé, rifujir mazé tablet beser, rifujir mazé manúicoré kidnap gorér, manúicoré zulum gorér, marer, dórer, sai hoó sai. Háila hókumote aiyóre fottí bolo bolo zai sek gorí hótom no goré. Iín goródde hone? Iín goródde tuáñra. Tuáñra goródde. Tuáñra to Bangladecór hókumot to golla, tuáñrare honnúa ki gorér, ki no gorér, tará hoi fare niki? Sai yián hoó sai age. Tuáñrar bútore honnúa hondilla manúic tará zane né? Bangla hókumot zane né? Age goijjíl, age hókumot zibá niki accíl, híbaye goijjíl. Toi ehón zibá hókumot boinné, ibáye ki gorér, ki no gorér, yián só na. Baki ehón de asé onora tobíyo hotá hoódde fathi, folana fathi, dosana fathi nái eçé. Fathi táito buli óro koume cánti faito. Fathi uçé de koumoré ki dibolla, cánti dibolla, koume hók faibolla, koume rait faibolla, híba uggúa hókumot. Eçé rifujir mazé ki fathi? Honó fathi nái. Decór bútore zo, tuáñra fathi hoiyó. Dhaháit tuli diyóre tablet biyar gorór. Dhaháit tuli diyóre ki nang hoó? Duha dór. Zedún ham gorór, beggún tijara. Beggúnor mazé bák asó tuáñra. Zimmadar ókkol bák asó. Te hétolla onoráttu iín báfa foribó de. Nizor koumoré sáf goró, nizor koumoré sóiyi goró, toi hókumot hóde sóiyi ói zaibói. Hókumotor ain bone de, pablikor mot loiyóre, pablike hondilla gorí soler, híyan loiyóre, solasol loiyóre hókumotor ain bone de. Zodi tuáñra sóiyi ói zodi, tuñí aññí zodi sóiyi ói zai goi de óile, honó héçe Tuáñrare zulum goríbolla hókumote kessú no goríbo. Goródde honora. Ziín pablik ókkole, pablik ókkole zulum gorí, ikká gorí, ikká gorí aró besa kina goríbolla ziíne gorór. Híin honó hókumote zane né? No zane. Tará ódore tuáñrare zimmadari gorí di, zimmadar banai diye, tuáñrar koumore tuáñra solo, engore, engore banai diye. Tui zimmadari besa kina goille? Zimmadar híin Rohingyalla ham goríbo né naki no goríbo híin giya zane né? Hókumote zane né? Ín báfa foribó onoráttu. Tóile Allaye hedayet douk. Toi zulum hoó, kiyólla tuáñra zize nize baze no buzór, zettór no buzór, tuáñra zettór maze dalal tabbi ókkolore de asé, tuáñra sáñt dór, tuáñra aró zulum háiba, aró mari háiba. Eçé hoibar ar kessú nai. Tuáñra añára zedin sóiyi ói zaiyum boi, beggúnor hók eçé rifujir maze asé de, honikor hók sára nai héçe. Decólla ham gorón, koumoré saf gorón, koumoré thík gorón. Zodi koum thík gorí fare dile dec faiba de, koum thík gorí no fare dile dec no faiba. Hétolla héçe bái óiti, maa óiti, baf óiti honikore sai no fariba. Uite firista, uite de asé kafer héen no. Ze hórafi gorér hítare hótom. Héndilla zodi tuáñra pablik ókkol, rifuji ókkol beggúne gorí faro dóile, tuáñra baiththá thaimor maze duk no faiyóre dec faiba. Ar noóile dec no faiba, gulamit táa foribó. Ín beggún gulam banaibólla saádde. Eçé tuáñra zedún niki lidar, lidaror namor maze, rifujir maze awaz dera, beggún tuáñrare besa kina óiyore tuáñrare gulam banaibólla saádde. Yíanor kéyal gora foribó to onoráttu. Ín basá foribó koum hínore. Manúic hínore basá foribó, ki gorédde, ki no gorédde ín. Kiyá koumottú gulamiyot aigiyé, gulamiyot sifot aigiyé. Zedún ham goré gulami, gulami hotá. Hotár maze beggún buzá za de. Eçé honó party nai Bangladecor maze. Party asé decor bútore. Arkan Rohingya Salvation Army koumolla ham gorédde. Eçé partyr nam no dóriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.